Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Ketemu lagi, sappo-sappo e. Iya, sibawa Coda. Tapi jangan lupa dulu, sappo, supaya kita itu lebih semangat ini. Deh. Ya. Betul itu, betul, betul. Jangan lupa subscribe, like, and share. Jangan lupa di komen, sappo, siapa tahu ada yang mau. Gimana? Yang mau apa itu? Ya, mau ikut lah. Iya, mau ikut, silakan ke sini. Cerita-cerita pengalaman kah atau apa? Mau pengalaman asmara? Iya. Percintaan boleh. Boleh. Mau pengalaman suka dukanya bekerja? Ya, boleh. Boleh. Apa lagi? Sudah. Pokoknya segala-galanya lah. Mau ceramah? Ah, boleh sekali. Ya, boleh, boleh lah, boleh lah. Boleh tak? Boleh, boleh lah. Boleh lah, boleh lah. Nah, sekarang malam ini kita mau bincang-bincang sama Coda ini persoalan pengalamannya dia waktu sekolah. Wow. Iya, pengalamannya waktu sekolah tentang apa itu? Pertama kali ceramah sama azan, ya. Ya, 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 ya. Adapun itu yang lain nanti dia sendiri ungkapkan, ya. Ya, tapi sebelum saya tanya dia, saya simpe-simpe dulu, teman-teman, sappo-sappo deh. Iya. Kebetulan ada yang kemarin minta mau disapa. Iya, siapa ini? Pera, apa kabar? Oh. Sorry, saya lupa. Sama Ibu Ida, Bang Ati, dan semuanya. Dan semua, Bu Risma, Ibu Indah. Siapa lagi? Dan semuanya tidak bisa disebut satu persatu. Bu Masni dan Wadi. Karena kalau teppu tacedde-cedde rapi itu ele. Ya, rapi itu ele deh. Yang penting minta saja kalau mau disapa, silakan di komen. Dah? Ya, ya, ya. Nanti kita sapa-sapa ya. Oke lah, sudah. Ya. Bagaimana pengalamannya sewaktu masih sekolah ini kalau disuruh pergi ceramah di masjid-masjid dan pertama kali azan juga, silakan. Oke, begini, kalau mau berbicara seperti itu, ini permulanya ini berawal dari kita, pengalamannya dari sekolah itu mulai dari azan dulu. Ya, azan. Bukan berarti saya tidak tahu, tapi terkadang itu memang agak dilupa tak sedikit. Nah, kita takut apa namanya grogi. Grogi. Nah, siapa tahu nanti dilupa. Nah, seperti ini. Iya, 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 iya. Pernah satu ketika, saya itu, ya, utamanya di sana kayaknya dulu di sekolah. Oh, di sekolah ya. Nah, pada saat itu sudah waktu masuk azan. Oh. Nah, kebetulan di situ cuma ada saya, ya, dengan guru saya masuk, pintar kiasan nah, Kak, ndak terlalu. Oh, ndak terlalu. Makanya alen selok kayak ini loh. Iya, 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 iya. Bukan nero do. Pengalamannya lagi saya pindah di sini, di utamanya di masjid ini, Masjid Raya di sini. Iya, Masjid Raya Tacipi, ya, sappo. Di situ saya juga kan kita sering duduk di depan. Iya. Disuruh toki menre. Maka disengi. Disengi. Mappammula iyaro, iya, iya, de'na nakutama di laleng masjid sebelum ku de' pura bang. Pa disuruh mesti kami de' utama. Iya, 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 iya. Maka de' na cocok iku de' magguru ye. Jadi, anu pemeng. Terus? Kusiki di sekolah, narapi si wettunna tama, ba de' pegaga nana. Iya, iya. Iya, si bangka kero. Iya. Makkeda si iyaro do gurukku, maccaki bana, maka de' une, maka de' lokkoni na, maka de' ulancar e. Iya, iya. Passeni, awa, perlu gini lokka bang. Iya. Wih, menre kata ko alhamdulillah lancar mi. Wih. Bembeng aja kutu. Bembeng di, de' tu muteme, Coda. Weh, tadi itu tapi, weh, ja, ja, ja. Turu puse tadi. Weh, turu, turu puse ja. Tapi apa kero makkeda pura dolo ciceng. Semangat, semangat terseding. Oh, bah. Pak tenang terseding pikirannya. Engka tu sejarah ni ya sebenarnya ya. Iya, iya. Iya, bang, tapi ini ya, masalah wadi itu perempuan. Ndak apa-apa, ndak apa-apa. Ini tidak dibahas dulu di De' nu gak kesapa tu, nabahas sih. Ya, karena ini seputar ini bukan untuk ranahnya di situ. Oh, iya, pale. Jadi ini memang ada sejarahnya itu. Iya, iya. Maksudnya di sini bukan cewek atau bagaimananya. Iya. Ada seseorang yang bertanya, "Siapa namanya ini, namanya ini?" Nah, begitu. Kayak ada adik kelas lah. Nah, tapi tidak kita cerita, tidak cerita di situ. Nah, namun dicerita lagi kita ke Iya, iya, iya. apa yang mengenai ceramah ya? Ah, ini pelese, sappo. Ai. Di situ pada awalnya itu, saya juga grogi ya. Iya. Pernah juga nih itu misalnya kita pindah ke ceramah, apa namanya itu, di Porseni kayak apa atau apa itu. Iya, iya, iya. Oh, bukan Porseni, pesantren kilat. Iya, pesantren kilat di. Saya buat konsep, buka konsep ro, salaiku ro. Iya. Nah, wah, sosok toka. Pakai kau pelam sedih. Wah, anu mappakkue de. Ubaca ni ro, ikhtiar. Iya. Ikhtiar di bambana jariku ikhtiar. Ada sambungan nih. Ikhtiar apa water deh. Iya, iya, iya. Kasih coba ke bambana deh. Ayo baca nih mappake. Nah, pelancar deh juara tellu ka gaga ro. Weh, bamba jarikku makane ini gaga pada kaya deh. Untuk patterumui, bawa lupai. Wah. Untuk maka kasi dikosi, terpas. Wala kosi ku napu pakku di pak. Jadi ku baca mappakku. Maka wih, lo di sedih wala capak anu pajai. Iya, iya, iya. Tapi lo dia kan. Itu lo pengalaman tahu siri pak nih tiki penonton ini. Iya, ini. Tapi mappakro makkeda. Iya. Belum tentu terkira makkeda diawa mai nelleki maga nulle tettokonya diolo pak. Dia nama. Iya, deh. Bembeng aja. Neko dene ke muasa bembeng lemo tu maga. Iya. Coba nih sena. Wah, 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 liwai. Deto na cawai sibuatta. Wai, ketona cawa, ketona maga. Tapi loki maga. Iya. De rupa beston macing iru to de sedih. De itu melari di, ya, melari lisu. Wai, de kecil di pereng. Ah, mappakro itu Iya, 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 iya. Pengalaman-pengalaman. Madarito, pura tu biasa. Iya. Kenapa juga napa maguru-guru ki? Wes sibalekengngi. Iya. Ya mani usadari wi. Selesai. Iya. Toni selesai. Iyaro do ceramah. Namaka wae di nawala nuni. Jadi magani? Nappa wale pemeng, nappa polis pemeng. Tak boleh balik. Wih, wih, Nah, begitu akhirnya lancar-lancar, singkat cerita lah. Iya, singkat cerita. Lancar-lancar cerita cedde. Pura toni ko diakai di sekolah. Iya. Pura toka biasa loka di Pallawa. Bahkan itu sempat itu beberapa tahun itu saya rutin itu dipanggil di Masjid Tisaba dengan masjid di sini, ya, apa namanya sini, Baiturrahman apa? Oh, Baiturrahman. Ya, Baiturrahman. Beberapa tahun itu mulai di apa ya? Yang jelas mulai dari MT saya sudah memang sudah aktif, mulai aktif. Iya. Tapi yang saya selalu ingat itu mungkin di naik di Alia itu, Iya, iya. Sudah anu, sering dikasih tips. Amanah itu. Amanah. Nah, dikasih misalnya, Iya, iya. Apa itu, surat-surat. Oh, surat. Biasanya rodo. So, surat ceramah lah, Oh, begitu. Jadwal. Jadwal. Ya, jadwal ceramah. Jadwal matu lesson. Jadwal siapa ya? Ya, langi jadwal. Bisa toni manu di sekolah. Ah, anu bangga-bangga to, Dia tu kan cewek. Padahal dia itu sih, dia itu di anu. Iya, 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 iya. Itu cuma apa kero ada guru-guru mi. Iya. Dia sesegat taro do biasa. Baru saya juga pernah ke Usa. Usa di? Ya, Ureng. Ureng. Ya, saya juga pernah ke Ureng. Di Usa, di mana lagi tuh? Pernah juga ke Cerengke. Cerengke. Ya, pernah juga ke Maduri. Wah, Maduri. Seperti safari memang ini. Wih, safari ini, keliling. Ya. Ini dia sudah keliling, ya, sudah ini, keliling dulu, dulu, sekarang pensiunan nih. Sapo. Siapa tahu ada di sini yang lihat ini video, yang dari Usa, Ureng, dari Maduri, Cerengke, Taccipi, dari di sini, panggil kembali. Oh, iya. Usa, oh, dua palingnya. Iya. Usa Kampung Baru. Ya, saya pernah masuk di situ. Oh, di, sebelum masuk Pasipo. Ya, pegang-pegang situ, ya, di Kampung Baru itu. Iya, masuk, iya, lorong, masuk lorong. Iya. Oh, yang sebelah kanan. Sebelah kanan, ya, dari sebelah sini. Kanan. Dilewati anu deh, Gapura. Kampung Baru toh? Oh, ndak dilewati ji, ndak dilewati ji. Yang mana itu? Pokoknya itu di lorong anu itu, Kampung Baru kan sedih namanya itu, kalau ndak salah. Itu yang anu? Pokokna yang liwar biasa loki Salausa, iya. Lorong, lorong dolo pi. Oh. Pertama kada manta gudang ega kero do agu senna ro. Iya, iya. De tenrapi pasi pula. Oh, de tenrapi. Oh. Liwa-liwa pa balu-balu makkukue. Iya, upahami. Iya, iya, iya. Foto kata apa biasa kero do. Baik. Ya. Ya, secara mata ya terbaca dia. Saya mengaku nah, Ustaz. Maka kudena baru biasa demi. Iya. Purto kami re Celimpo. Wih. Maka lu sebenarnya tanya maka tajadwal tan, ta cuma terbiasa Celimpo, biasa, iya. Ko ima maka de kurang jadwal terus. Iya, iya. Ko iya. Di anu di USA biasa, aku mau bika maka. Iya, iya. Bah, kok mana? Oh. Nah. Nah, aku. Lucu-lucu tuh sedih pertama aku lo ke di USA biasa. Mana kah? Ah, iya ro de wettu e de. Anu. Nasa de ga paccaramana. Ternyata? Menre i. Mitittapoi. Weh. Nah, tempat mana maka de ketu nasa lo maccarama. Weh, ga pale nasa lo maccarama. Astaga. Noni? Iya, napa? Ah, napa ni amenre? Terpaksa singka maka de aku apa ketu pelena. Iya. Maka bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, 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 sebab iya. Waktu dibala-bala cedde. Iya, iya. Pak Dita jaga tette siang deh. Iya. Jadi dibala cedde ceremai. Iya, iya. Pas resi-resi dota cedde. Dalam intina na pejai. Iya. Apa yang siapa mau kutonyi ku coy ya coy. Iya deh. Dipakku di baru, iya. Kon makalu di begal Lapawala di sempat sedih menre. Lapawala ke juara. Dia tuh kesempat biasa pada gaga ntar ke lokon ro. Di Masjid Raya Purto ka biasa. Tapi dia lewat-lewat ki dia kue. Berapa kali ro. Cicok ga weka siaga ro. Cuma anu badi di penerusmu. Oh, iya, digaga tak makatta. Weka siaga ni si wolonga make digaga anu tu. Pacerama digaga. Dia na pada biasa. Iya. Tidak ada maksudnya, tidak ada visi misi ke sana. Ah, itu rumah susah ke mapak. Iya. Pak, ini biasa kami tu program ta. Pakkoro ceritana. Iya, biasana tu engka mabbersanji, engka lokka mangaji di tomate. Iya. Amatengengnge, engka lokka maccarama, imam ba, de nengka wita. Ah, itu maksud satu. Iya. De nengka idi ka? Oh, pura cica. Idi tu maccarama. Oh, de, cica, astagfirullah, perlu tau kami mico. Maksudnya idi maccarama, langsung timang. De, iro de, betul, de. Iya. Pak Siatro kada ki anggota, jadi alena menre maccarama biasa. Iya, ada na tipu. Weh. Nakkeleka makkeda anggotaku, desa anggotaku menre ima. Iya, weh, iya, nanti kasih dia anggotaku, budi-budi rodo. Oh, budi sih, iya. Waper. Makanya tak bisiri. Budi. Aro. Idi gere pelakunna. Ada biasa manu. Masjid Raya Purto ka manci, maciceng. Weh. Itu pun rodo de, na sedih ulo menre pe. Manangka? Oh, de gaga. Temana sedih dia uluku na taro. Makana masalah selai de. Iya, iya, iya. De, naga. Pano bos tu ata. Pano ko sih. Sepelah, sungai sedih nak ada tu di munri mak. Wah, mulla matu pale. Maka de, alhamdulillah. Alhamdulillah de tu pema maka jua apa gitu maka. Wih, sade nasi kan apa sedih wali apa. Wih, de na bunga-bunga bambangan we de. Ternyata de kak gaga di. Disse biasa ro do anu we nasaba. Disse makkaja memang na aku. Oh, ba cuma dia perke. Jadi pemelada. Pemelada reke wano. Di kamu pada ke di wiri-wiri teras-teras si monro. Iya, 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 iya. Tapi ada cerita pengalaman tak bang ceramah imam. Ite ku maladde magello disedding itellu e. Kalau dianui, iya. Itellu e de. Ai, masusah-susah sedding. Ati magello pappenedding ta ko purai. Ko magello pappenedding we sedding. Iya ko bangi. Bang. Iya. Magi perasatta. Magello metu seddi pappenedding ko pura ki menre. Biasa tu kayak manenne-nenne iya, atau gelisah-gelisah. Pole ki menre, Bang. Alhamdulillah, selana. Beda metu anunna. Iya, iya. Kayak mana deh? Iya. Tosi misalnya kalau ceramah de. Iya. Apalagi misalnya di acara tahunangnge. Iya, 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 iya. Tattau. Biasa digapa 7 juta menre. Baik. Sudah de loi. Padahal iya biasa. Sudah welo de, welo de, welo. Iya. Rapi ni pattengngana pose, de pa na kulokka. Baik. Di semakkeda loni gaga malam ke-20. Masuk kalau sampai malam terakhir. Acice pura ki menre tetap masuk apa dah, siloni sedih mana tinggi sih, tinggi sih. Jadi, biasa toni kerja sama ki dengan Pak Ima di Cuan makanya. Iya. Ke jadwalku ke rodo dia mau apa? Iya, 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 iya. Anu, ketona, besar ini lo pole, pole. Ini macet tapi ada cermata ya, betul, ya, betul, apa kita mungkin tahun lo aku betul karo. Iya deh. Iya, betul, iya, betul, iya, betul. Iya deh. Mego ya, pengalaman tadi. Ya, napa alhamdulillah, kemeto. Pas ini ada kayak jadi. Iya deh. Ero cerma tanya, cerma bawang. Iya. Pilihan metto. Ini metto pattare-tare na. Iya. Jadi, mappa kero tepung gerasi ceddi. Kan pasti ini harus, Bang. We, bu, bela apa tu? Di awe sana kero do. Anu, Cempaniga. Ya, pole to kan di Cempaniga. Pole to kaci cek kero do. Oh, we, sudah. Ah, usah dipul. Mancaji ustaz sih biasa. Makkalu-kalu, makku pensiun adena. Pensiun ni. Dena, adese kemagi dena. Dena, dena sedih. Namo sedih dalang ade to, na sedih dolo, dena sedih wan. Anci paceramah ni Bima, mau balik ni. Dena par biasa, napa iya kada waklengi. Ha. De ya, seru sini. Oh, seru. Terkadang itu saya iya. Iya. Iyaro ceramaku wakkelengi metto, ceramah pilihan metto. Tanya ceramah sembarangan. Ya, maka de kita nya sembarangan. Iya. Aga diala menre, pui de lemolai. Iya. Istilahnya jenis di manuki. Misalnya pengerulingku, dino dingi mappakkue. Iya. Seperti ini, iya, halal, haram kah atau bagaimana? Iya. Ternyata di meto zaman apa cida, inre mappo ya ro. Iya, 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 waduh, iya, waktu kelalengi. Jadi ya biasa kada toni wala malam Lailatul Qadar. Iya, iya. Iki telo mana ya deh? Jirda guru. Ko misalnya kehidupan sehari-hari, kaku ki aga lo dipau. Iya. Mapa keren? Menemui ro disampaikan. Dulu mau pigoi. Iya. Pura biasa deh ke orang perambat terus cedde tapi maka merasa memang tu. Patanya ke iya maka deh ke menre ka ko. Iya, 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 iya. Puli mana jamai. Cuma mapakku meter tak di sana cara main. Iya to, ada rodo. Iya, iya, iya. Maka ko maku tanah. Upo to ha. Iya. Tapi upo to cappa na maka rupa-rupa daki belum tentu ya udah mulai. Iya, iya, iya. Tapi maku tarik ni wisseng. Nah, dia nama lemah ya rodo diola diola anu ini. Pokoknya mega, loki manu, loki macet ceramah. Alhamdulillah mega to, loki macet di sekolah purtoka daka penasehat cinta purto. Iya. Iya, lo penasehat cinta ya. Tapi ya di sana pun kembali bahas deh. Ini bemo bisa apa deh? Aku meki kalau kina bahas ya, Ro, sebagai penasehat cinta dia. Purtoka biasa. Eka, sebelum kita tutup deh, kalau aku tanya sudah. Ceritani tu ko maccarama ki, dipasikanna maki dulu memmola lalenna. Pakro. Sebenarnya iya boleh ro do. Iya boleh ro do di sana. Ke makatanya metoki ustaz. Iya. Maguru-guru ki. Sebenarnya itu temanya atau judulnya sembarang. Kita kondisikan dengan kehidupan sehari-hari. Iya, betul. Supaya mengenor ki ngene. Cocok sih. Cuman idi di samping maguru-guru ki. Iya. Tanya metoki ustaz. Tanya topi ustazah. Terpaksa dipajil, Pak. Menren ki bareng ki kero. Iya, iya, iya. Mata-mata maguru ki. Iya. Jadi kita cari aman-aman aja. Aman-aman nih. Ya. Aga diallo susah le. Iya, iya deh. De pura cerita le. Betul. Maka de dali misalnya temana kenakalan remaja. Iya. Wah, biasa tu ini dia kena. Kero dulu katanya ini tuh misalnya kenakalan remaja. Biasa digandengi anggota kena Polres maka termasuk nih ro. Iya, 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 iya. Tidak mungkin lo makan kecuali pacar mah. Ini mah gak. Ini. Ro, jadi kalau kira-kira pila apa kero? cari-cari aman-aman aja lah. Iya, iya, istilahnya yang tidak menyinggung, tidak menyinggung dari anu, kehidupan sehari-hari, mappak-mappak. Iya, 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 iya. Pada sebab, nap meto ki magguru. Ya harus saya deh sembarang. Iya. Karena memang berpengalaman metto ni, iya, deh. Ustaz mettoi, iya. Imam mettoi. Iya. Jadi wajar-wajar saja. Iya, iya. Bahasa ni di belum tentu makkeda rianre di podiasa dulu tiko i. Jadi mappakkero tapi iya, iya. Diri ke makkeda lebih go berusaha matoki. Jadi rupa cara meco da harus ego atau de? Aya, kalau dari segi anu, de tu noddingi sebenarnya. Ego. Ego lah. Iya, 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 iya. Tanya anunna, mappak-mappak. Iya. Harus pa idi benar. Kalau itu kan banyak pendapat. Iya, iya. Ya, yang saya tahu, iya, iya. Misalnya itu, de noddingi reke makkeda, iya cocok, iya cocok. Iya, iya, iya. De noddingi kan sebab kita masing-masing punya dasar. Iya. Nah, seperti itu. Kemarin dasarna. Kecuali ko de metu ka dasarna makkeda iya cocok. Tapi de gaga dasarna. Iya. Anu, tapi de tu di pasal ro makkeda iya cocok, iya cocok. Iya. Nasaba nulle reke makkeda ki naruntu makkeda mappakkue de, de naruntu ceddi. Bah, apa dah tu lawan anu di? Appakkero? Engka lo nasuroangi, tapi nakkatenningi ko, na makkeda jamani, tapi wa diseliwengi ya, tama ku neraka. Kecuali misalnya makkeda ki, nisseng ceddi. Iya. Nisseng tu ceddi. Ni pokokna nisseng maneng kero pendapat e de. Iya. Tapi iya matu ceddi natuangang. Iya. Ko ro batu nu kena ego-ego ta apa makkeda ki, iya, padahal dipahamanna matu ya. Iya. Tapi ko de matu dissengi, ba dissengi de peruntu ya de. Iya. Wajar ya, ndak jadi masalah. Iya, iya. Andai karekeng iya, utettong atu iya. Iya. Pak yuruntu. Tapi kapa matu diruntu ro de makkeda. Nasaba makanya merriki makkeda, iya, runtu e. Iya. Atau iya wissengi kesi makkue. Iya. Apa kero? Apa salah? Aga salahna dakkui? Iya. Maka ya de puruntu itu. Betul. Kesombongan tu sana makkeda. Iya, iya. Salah itu. Iya. Anu itu. Kue de magade ko makkeda de kesi uruntu. Iya, iya, iya. Tetep le diruntu tapi tanga supaya iset tu. Iya, di. Magello pasti daripada maceki. Oh, nenda dingi bapak gitu. Iya, iya. Ai cocok e. Oke, cedde. Oh, de noddi. Iya. Pai cocok e. Pakkero pada lo anu misalna. Iya, iya, iya. Rupa tau ka atau binatang ka. Boleh cedde natenningi ko nak malampe-lampe. Iya, iya, iya. Iyaro cedde ulunna tu ko, oh, matanru manu. Iya. Cocok menang mato. Ipa imana mato takkalena. Takkalena cuma dari si sudut pandang apa kero? Iya, lellengi deh. Iya. Tapi contoh sederhana nah. Enaro tu makkeda, appengewangeng de ga purana, nomoro enneng na nomoro asera. Iya, iya. Masa ko ki gonyede ko mappakkue dia nomoro enneng, idi nomoro asera. Appengewangeng na tu ele. De apa, de ga mulle paja. De ga apa? Cocok mana? Iya. Pakku iyarke mita nomoro enneng. Iya. Jadi mita asera. Epo dilemprek gitu tara. Pakku dibalik si kero. Iya, di. Jadi apa kero? Yang jelas masing-masing ada dasar. Jadi dia mega makkeda cau tabe saloki se mita kue. Iya. Kita nih, wih, cocok. Iya. Berarti ini kayak merasa cocok, itu makkeda tabe lo toki se mita kue itu cocok tuh. Berarti itulah indahnya kebersamaan. Iya. Istilahnya meskipun berbeda pendapat ki, iya deh. Tapi pada-pada mato. Yang penting dia tedakka datang aku neraka. Wah, diseliwengi ya. Iya, sebenarnya. Bagaimana, Sapo? Malik apa tuh? Keterlalu ego ki di. Iya. Misalnya, de, tak kutana, maka di semur kepa, maka kutana maki magi ro, Pak Ustaz. Misalnya, ya. Ketaya apa disengeng ku mapakke. Siapa tahu idi engka diruntu, kali itu nama gaga makkero ki de. Ya, de tu kena anu. Tosi ya, aku makkeda ki sekedar informasi. Iya. Keter ke pura wengkalinga makkeda aku pu susah ki makkukue. Iya. Sebab makkukue ni karena hadis berjalan. Betul. Ada hadis hidup, iya. Itu kero daseng. Itu dipaccaramai. Iya. Ketoni Ustaz Abdul Somad. Iya. Oke, sebagai makkeda, anu hadis tosi. Iya. Ketoni Adi Hidayah. Iya, betul. Anu toni. Bah, Al-Quran toni. Pakar Al-Quran. Idi Ugi ede ketemu Haji Muhammad Yusuf. Selana, Alena ke cerita-cerita riolota. Kata cedi, iga piro? Iga piro do? Ustaz cedi rehe. Koe. Ya, nah, Dasalati. Dasalati. Nah, piro do beleng-beleng. Anu tuh kalau itu istilahnya. Iya, beleng-beleng. Beleng-beleng, anu. Iya, iya, iya. Kon itu apa kero do? Beleng-beleng dong. Nah, baru ada juga itu yang kayak seperti tasawuf itu Tommy Thompson. Iya, Tommy Thompson. Ya, pas makan dua tambah serang, iya, tambah laiseng. Almarhum di? Iya, sudah almarhum. Iya, kebetulan anaknya itu teman kuliahku. Oh. Iya. Bagus juga itu. Iya. Bagus juga. Tapi kalau saya itu, oh, kada dari segi pribadi, iya, termasuk ke nenekku ye. Iya. Indoku cerita anri tuona. Iya. Kamettor ke paccerama kayak paling nakui. Magello kare nasedding nengkalinga. Almarhum Ustaz Supu. Oh iya, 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 bah, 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 wengra itu, wengra. Pagerena lena menre. Makkeda pappana sema pelece-pelece. Bah. Nah, iyaro gere makkeda nappanna ya aku wengkalinga naseng manu. Mappelece-pelece, manu. Makanya magello me wengkalinga makkeda pole tegangare. Maka oh, makkeda dek iyaro biasa iya. Sebenarnya de tu issa makkeda pole tega. Iya. Sebar ke loko di anak-anak di munri. Iya. Ya, upo ba, maka kong kasiaro do. De nakkeda mageribi, menre tacina. Wah. Subuh ka, menre tacina. Dalam itu kesempatan. Ah, betul. Si menre manu. Tapi magello metto nasaba. Iya. Magello masih di apa nanti? Bah, magello. Pangka itu cappa'na tu kata-katana tu, Pak Ustaz almarhum. Makkedi, purani upodi, idi mani, loki pajokkai, idi nawa. Purani upalettukangi, ko manu magello ri seseta. Ya, magello ri seseta. Tapi versi-versi modern makkokkoe de, bahasa Turki na anu cedde makkeda. Iya, iya. Pokoknya idi bawang. Iya, iya. Ko purani naseng upau, upedaki, idi bawang, idi bawang. Paya leppena. Wih, dia, iya, iya. Keterke ceramah pakkalucu-lucu, makkeda, ya leppena. Iya. Usampaikan ki mappakku-mappakku, idi tona pile. Ko cakki, idi bawang. Iya, iya, iya. Ah, magello to, keterke kan, nah. Iya, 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 iya. Ah, mappakkero to. Intinya kalau seorang dai de, dai paccerama de, ko idi Ugi e de, engkapa istilahna gettenna lempu de, iya, nalani pangkaukenna. Madeceng manenni. Madeceng manenni, iya, anunna. Pakkero. Jadi dipappissoni. Ini pema pasti. Ya, sembarang mo loki pappissoi atau loki rekeng pemuncul-muncul taccedde rekeng anunna. Iya. Masa-masa ceramah ke atau iya, boleh lah. Anunna. Ah, wedding to. Wedding. Atau sambungi. Wedding. Sappo, nasaba losiki sambungi minggu pemeng, ripapesing dolo sementara. Sappo, narekko engka maelo tema, maelo ki tema ta makkoe, akko mekki. Aga lo dibahas, siapa tahu wedding dibahas sibawa Kak Shoda, ataukah ada teman-teman kita mau ke sini, silahkan dibuka lebar. Mau bincang-bincang deh. Kenapa lo tahu itu tuh cedde, nappa lo pas lu cerita lucunna. Cinampo cerita lucunna. Kata-kata dulu, Shoda. Wih, sedih kalau capang selama ini bukan kata. Iya, kan. Kata-kata. Iya. Ini sih dulu. Purni ya, purni. Idina, idina. Ya, karena terpaksa. Karena relaksa. Relaksa. Rela tapi terpaksa. Wih. Lo dia age. Wasa rela karena cinta. Ya, dia sedih bisa makkata-kata, Pak, digau persiapkan. Ya, makkeda diba, makkeda, iya, kalau misalnya loki magguru-guru ki misalnya maccerama, iya, atau bagaimana, atau usahakan si rodo ceramata. Iya. Ajana diala makkeda kude dulle mulai. Iya. Istilahnya sesuaikan dengan, apa namanya, situasi kehidupan, kehidupan ta makkeda. Iya. Dikasih bawa lu anu. Iya. Itu dolo dianu istilahnya sedikit demi sedikit kita ubah. Ah, mappakkero, jadi reke manu ki mendeki. Deno di mappakkui. Sitongenna mappakku, mappakkui. Iya. Mappakku, mappakku, deno ga senno. Makkeda wede. Iya. Wah, iko matu palena. Apa gitu? Deni tadi munrina de. Iya. Ketu ceddi, iya de perlu ladde tu sampaikan. Iya. Istilahna, eko weddingi kasi ajana tapassa mamanengi. Iya. Luttu di keluargana. Memang ke ketu makkeda, kalau ko maccerami, sedolo di sebelahmu. Iya, iya. Tapi ko purani dia anu apa ko matu jadi tidak ada hak ta untuk naik. Iya. Jadi itu juga pertanyaan, berarti de metu weddingi menre, padahal kan di situ ndak jadi masalah, ko pura dia anu maka matu. Oh, dia agai. Oh, iya. Pak biasa tentu na menre ki sama Pak Kerodo. Sitongen di rupa tau apa ko ki, kita pung. Wih, di gaga. Ita numu. Iya. Apa numu melade di. Bah. Wih, jadi kasih dah anu apa Kerodo. Iya, iya, iya. Selana nulle ki di dia di te makkeda pura mato, na para makkeda de noddi mappakero. Iya kan misseng reke makkeda iyaro do alena natettong ayarke keyakinanna makkeda, sampaikangi. Iya. Namo to makkeda cilappa yarke dua lappa ada. Iyaro nanu. Iya. Tapi ko purana pada keluargana mappakko matoi. Iya. Ya, makkuniro. Pameka matu tau ustaz reke mappakero do. Iya, iya, iya. Kenca-kenca, tapi keluargana, ya kasi man. Makko ya, ya Rasulullah, ya Rasulullah tadi makkeda masalah mappakero. Makko meter kasi coba ata dah lagi. Ah, iya di. Play mega pacobaan, pacar mega. Pacobaan. Cocok. Jadi sama kena jakir keng. Iya, iya, iya. Tuli maccurita dah sama mappakku, lapa co, lape. Tapi dulu ya, ini ro. Iya, iya. Jadi istilahna jangan itu menilai orang dari salah, di satu sisi, istilahna makkedaki, jarki makkeda ceddi kesalahanna tauwe, de dallupa maneng gellona kebaikanna. Ah, iya. Ino de tu di mappakero do. Nappa na mebbu mappakero na cecce ni nagani. Nallupani reke makkeda ternyata itu biasa magello. Iya. Kan manusia biasa ki. Cocok. Iya, mappakero, istilahna. Ya, begitulah. Ya, begitu deh. Saba ero den kata-katana, kata-kata luar biasa untuk idi maneng. De gagana napassama, dipassama maneng untuk idi. Iya, de no di, iya. Idi meni bamissengi lah. Ya, idi reke bamanu. Reso to mengingi, lebih reso ke digaisi. Dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.